What's up guys, ang gagawin natin for today's video ay ayan, makikita nyo naman dyan ano nakalagay, unboxing. Yan. Mini printer guys. Yan guys. Okay. Siyempre, hindi ko kuhanin tayong material guys. Ito yung material na yan. Ito yun guys. Pintot natin ito. Hindi na satisfying. Ito guys yung unang laman niya. Hindi ko alam ano to. Ano ba ito guys? Buksan natin. Guys, kung hindi pa kayo sanay makakagyan, nung pahawak kayo sa iba guys, huwag yung gagawin nyo. Ay, papel guys. Tanggalin na natin lahat. Tapos susubukan natin ito guys kung magana tong print na to. Ayan. Ayan. Ano siya guys? 5 piraso. 5 pieces yan guys. So by ito naman. Ito guys. Ayun o. Android tsaka iOS. Yun guys. Ayan, nakita nyo ba guys? Ano, basahin ko na naman. Inkless printing. Scanning text, long battery life, create to-do list guys. Label printing, print image, material printing, print documentary. Yan guys, yung mga yan nandyan. Buksan na natin. Uy! Unang-una, charger. Type C guys, Type C. Type C yung charger niya guys. Guys, oh, satisfying. Sheesh. Guys, parang camera. Basahin muna natin to. Basahin muna natin guys. Ay, ito pala guys. Una is kailangan natin mag-login sa Liox. Tapos mag-open ng Bluetooth. Connect natin to. Tapos, drawing printing guys. Sabay ipiprint niya na. Tapos, dapat is yan yun. Ayan. Ito guys. Ito yung tama. Dat paangat. Tapos, bawal pa. Ganito. Ayan guys. Da-download ko muna tong app. Sabay, bubluetooth natin. Sabay, gagamitin natin to. Ayan. Ito guys, yung QR. Guys, download nyo. Sige, download nyo. Ayan, ito ba kayo? Wala eh. Yan guys. Ito guys, may ano siya, Korean. Tsaka may English guys. Ayan na natin guys. Buksan muna natin. Sabay. Ay! Ito siya guys. Ito may parang camera. Ito. Buksan natin. Ito guys, may buksan ano. Ay. Ayun. Ay, may laman na siya. Ay. Ayun guys oh. Ano naman niya guys? Ayun. Ay! Mali! Hala ka! Ay! Hala ka na! Ay! Hala ka! Sisira pa eh. Hindi pa nga nagagamit. Sisira na. Ay! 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 Patay ka! Ay! Bungol! Ay! Ay! Yun! Ay! Ayun! So guys, di ko alam kung paano to. Ayun guys, pipindutin pala ito ng matagal. So ilalagay na yung print. So guys, da-download ko muna. Tapos magse-select ako ng ng picture guys. Ayan guys. Mag-ano ako guys ng picture. So, ayan. Yan, pipindutin natin to guys. Okay guys, magda-download muna ako. Tapos pag download ko, papakita ko sa inyo guys kung paano yung binaprint niya. So guys,
Balikan nyo na lang to. Mamaya, da-download ko lang tong app, tapos ipiprintan natin guys. Papakita ko sa inyo kung paano kakalabasan ng print. Nung nakalagay pa dito, transform, good mood. Guys, yan natin. Patay muna natin. And guys, tingnan nyo na lang to. Kasi, eto na, ida-download ko na. So guys, eto na. Downloading na. Yan guys, downloading na. Funny print pala guys, yan. Sunod natin guys, i-open natin. Sabay maglalagin ako guys, kaso pending pa guys. So, balita ko guys, pag nakalagin na ako, tsaka papakita ko sa inyo yung pagpiprint natin guys. Papakita ko sa inyo mismo kung anong papaprint natin. So guys, abangan nyo to. Hintayin ko lang ito mag-download guys, sabay maglalagin ako guys. So, ayun. Abangan nyo guys, malapit na ito matapos. So guys, ito na. Ito ba yata yun? Ay! Hindi ko alam ang pangalan nito guys. Lalagin muna tayo guys. Ayan tayo guys. Connect device. Ay! Ito na lang guys. Continue with Google. Ay, ayaw mag-ano. Ayaw na guys sa pindot. Ulitin natin. May sabihin niyo. Sheesh. Yan ang kabiyom guys. Ay, ito pala. Guys, so yan guys. Ay, hindi guys. Ito pala yun. Yan. Ay, click to connect pala guys. Yan, sabay photo printing guys. Photo album. Yan guys. Pa-print natin. Ito guys, yan. Yan, pa-print natin yan guys. Yan, crop lang natin. Hindi, yan. Basta yan guys. So guys, pakita ko sa inyo guys pag na-printing na. Pag printing na guys, kakagulat. So guys, balita ko kayo. So guys, eto na, printing na agad siya guys, ang bilis. Yan guys, pinaprint natin. Kaso, ang ano ba to? Pag gano'n, papunta sa iyo. Hindi. Ganito yun, oh, di ba? Ay, black siya. Black lang siya guys. So, ulit tayo. Ulitin natin guys. So, let's go. Ayan. Gawin natin 7. 7 kasi kanina guys, 4. Tapos ito adjustment. Sagad natin guys. Blackness. Ay, blackness. Blackness dapat hindi blackness 0. Ayan. Wala 0, 1. Tapos brightness, adjustment. Pull natin guys. Ay, wait lang. Asan na? So, tingnan ulit natin guys. Piprint na natin. Guys, agad printing na. Ay, ganun talaga siya. Ayan o, ganito talaga siya. Hindi ka naman kasi pwede mong picture. Ano dapat? Tama na. Mga sulat lang dapat yan. Guys, yun o. Black lang talaga siya. So, testing natin guys. Last try. Gagawin nating 7 sabay yung ano yan 0 print now yan guys, printing ay guys, ang pangit, wala talaga yung kulay guys. Yan guys, so gawin natin last try yan guys, last try na lang guys. Siyempre guys, punitin muna natin to. Last na guys. Print na. Yan guys, printing na. Printing na guys. Yan. Wala talaga guys. Ganun talaga siya. Ganun talaga. So guys, ito lang talaga siya. Ito lang.
Okay guys, mapakita ko sa inyo lahat. Oh. Oh. Ayan. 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 At ayan. So guys, hindi talaga siya pang ganito. So guys, hanap tayo ibang picture. Now, Wait. nagigising mo lang? Okay. Basta ako, basta ako, basta ako. Okay. Okay, basta ako. No. Eto guys, eto. Yan. Na blooms natin dun guys sa ano. Sa ano ito dun sa Grand Universe. So guys, click na natin yan. Sabay 4. Pasting natin tong 4. Print now. Ito talaga siya guys. Ito talaga. Ganito talaga siya guys. Okay, so ganun talaga guys magagawa. Ito guys. Ayan guys. Wala na talaga tayo magagawa. Buti nga may 5 ganito pa eh. Hindi ko alam kung susunod pa pa-print ko. So guys, salamat sa panonood.